दिवाली आ रही है, कोई फरसान नहीं, ऐसा कैसा चलेगा? Teaspoon of ghee, 4 to 5 cloves of garlic. Now we add in our curry leaves, 1.5 green chilies, half a cup of peanuts, cashews, your raisins. अगर आप चाहो तो आप black raisins भी use कर सकते हैं. Just a drop of ghee, just our mustard seeds, a teaspoon, quarter spoon of turmeric powder, कुरमुरा, मखानास रोस्ट किए हुए हैं, एंड सीरियल, सॉल्ट, पेपर. इस हेल्दी चिवड़ा रेसिपी को आप भी बना सकते हैं, एंड इट्स सो इजी.